Saint-Cube, à Sainte-Beuve. Les arbres s'échangeaient en livides fantômes, dont les cheveux flottaient dans un monde d'atomes. Des spectres de vapeur erraient dans un ciel noir. Les gnomes soupiraient une brise glacée, et les esprits de l'air, la main entrelacée, dansaient une ronde du soir. La chouette criait, les oiseaux des ténèbres secouaient les longs plis de leurs ailes funèbres. La lune, œil de la nuit, regardait des tombeaux. Les vitres frémissaient sous un souffle magique, et les démons portaient dans leurs mains énergiques des étoiles pour leurs flambeaux. Jeanne veillait seule, en souriant peut-être, écarta les rideaux du lit, à sa fenêtre, emprisonnant le vent qui siffle sur les monts. Mais, hélas, oublia, sur son chevet timide, d'épandre goutte à goutte, avec un buis humide, l'eau qui fait fuir les noirs démons. La tête sur sa main, elle entendait craintive les feuilles se mouvoir avec leur voix plaintive. Du soldat qui veillait, elle comptait les pas, écoutait le silence et n'osait derrière elle regarder, puis disait, en brodant sa dentelle, « Ah, pourquoi ne revient-il pas ?» À la porte, une main frappe. « Est-ce toi, Gustave ?» Ouvre, c'est ton époux. À cette voix suave, la porte sur ses gonds roula. Complaisamment, la lampe ranima sa mourante étincelle. Et l'âpre chevalier baisa la main de celle qui l'aime encore comme un amant. Cependant que le vent sur les vitres murmure, il détache joyeux l'acier de son armure. Géant dans son cœur son être un vague effroi. La lumière s'éteint sous une froide haleine. Une main prend au bras la jeune châtelaine. Une voix crie « Elle est à moi ». La parole indocile expire sur sa bouche. Un corps maigre et velu s'allonge dans sa couche. Des bras noueux et secs étreignent son sein nu. Elle sent sur son front collé deux lèvres froides. Un squelette grinçant claquer les membres roides et rire un visage chenu. En vain, elle se tord sous la crainte abattue. Le monstre, dans le lit, glisse et se prostitue. Avec sa griffe énorme, il l'étreint sur le flanc. Hérisse les serpents dont sa crinière abonde. Jeanne veut crier. Le bout d'une aile immonde glace sa lèvre en s'envolant. Depuis, quand le sommeil du doigt clos sa paupière, des pas sourds font frémir les escaliers de pierre. Les ombres du tombeau sortent, un bruit de fer roule, d'horreur Jeanne en dormant est glacée, car une voix lui dit « Ma belle fiancée, je t'attends au fond de l'enfer. »